والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Adapun kedua kaki itu, maka peliharakan olehmu daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syarak. Ini anggota kita nang ketujuh atau nang terakhir daripada pembicaraan mengenai memelihara anggota badan, anggota zahir, yaitu kedua kaki, batis kita. Adapun kedua kaki itu, maka peliharakan olehmu, dijaga banar batis kita daripada apa? Daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syarak. Walaupun kaina nang manggawi nang haram itu bukan batis. Nah, cuma batislah nang mambawa ka tampat itu. Jaka kaina misalnya maliat nang haram, nah, nang kada boleh dilihat, ada di satu tampat, bajalan ka situ, mata kaina tu nang jadi dosa. Nah, jadi kena atau nang kaya mancuntan dah. Itu tangan kena nang manjumputnya. Tatapi kan asal usulnya batis nang mambawa ka situ. Nah, kaya itu. Jadi maksudnya aja kita ini kan gawian batis tu bajalan. Gawian batis itu bajalan. Bajalan itu ada nang dituju. Nah, itu sebelum kita bajalan, itu perhatiakan dahulu nih, nang dituju ini cagar nang haram kah nang didatangi nih, gawian kena nang digawi di situ atau kada. Nang disariki Allah kah, nang dikatujui Allah kah? Itu maksudnya saban kalian kita handak manjalanakan batis tu diparhatiakan dahulu. Nang dituju ni napa cagarnya. Nah, apabila itu haram, jangan dijalanakan ka situ. Maka salamatlah, kada jadi tagawi nang haram tadi. Kaya itu aja sabujurannya tu. Cuma kan kita banu kada taparhatiakan nah. Kada taparhatiakan kisah batis nih, munnya asa kapingin tadi tulak ai lagi. Anik pulang kada musti bajalan nih lah. Artinya tu bapindah dari satu tampat kepada tampat nang lain, bisa aja kena maulur sapida, sama aja ta. Ya, jadi lalu batinjak kisahnya nih, kada bajalan lagi nih, sama aja jua hukumnya ta. Atau basapida motor sama aja jua ta. Jadi ketika kita berpindah dari satu tempat menuju ke tempat nang lain gitu tuh, itu kata-katanya bajalan lah kaya itu, alatnya nang utama batis. Itu musti kita perhatiakan dahulu. Ini nang handak dituju ini dikatujui aja kah oleh Allah atau sabujurnya Tuhan sarik kah? Nah, amunnya anggaran sarik jangan jadi tulak. Insya Allah tuh salamat am kita. Jadi ini kuncinya tuh di batis ini, bilanya batis nang hakun tulak. Nya anu ja, ada SMS pang nang menyuruh datang. Ada SMS. Belaluan aja tuh basamangat aja mandatangi. Itu dipikirakan dahulu, ini bagus didatangi kada kah? Amunnya kada bagus jangan didatangi. Nah, salamat am kita. SMS kah, napa kah ngarannya kah, talipun kah. Nah, makanya kena وتشهد أرجلهم ta. Ini batis ini kena jadi saksinya. Jadi di situ mengisyaratkan bahwa inya kada pelaku, tetapi inya menyaksiakan. Kada pelaku utama kaya itu tah. Cuma nang terait-rait aja pang. Jadi jaka kaya urang mancuntan dah. Itu tangan nang mancuntannya. Cuma batis taumpat-umpat jua. Jadi dan inya menyaksiakan kena tangan nang maambil. Bahkan saksinya kuat banar karena inya ulun saurang nang mambawa tangan ke situ. Itu saksi sekaligus tertuduh, makanya saikungan kena nang tabuat ka neraka tu lawan batis-batisnya. Atau mata tadi, atau muntung, atau talinga, atau kamaluan, atau parut, nang lain-lain nang anam dah. Itu batis dah. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وتشهد أرجلهم itu artinya menjadi saksi. تشهد itu menjadi saksi, menyaksikan. أرجلهم, oleh kaki-kaki mereka itu. بما كانوا يكسبون, dengan apapun yang dikerjakan oleh manusia. Nah, lalu bilanya nang kakaya ini, nah lah pamikiran kita nih, artinya ini ilmu kita renungkan, kita hayati bujur-bujur, lalu kita pakai, kita amalkan, itu hasilnya nang nampak banar kita tuh ampih panjalan. Iya, kada tapi panjalan lagi tuh, kada tapi kalihatan lagi, ya ujar kakawanan, kada tapi terlihat lagi, anu, peredaran, no, kada tapi beredar lagi. Ada nang bahari tuh bilang di mana-mana ada aja, saya ada di mana-mana. Ada nang wayah ini tuh kada tapi kalihatan lagi. Kenapa? Karena bila handak bajalan tuh bapikir dulu. Nah, ini batis nih handak bajalan nih ada manfaat kadada kah? Amunnya kadada manfaatnya, bagus baranai aja. Kan salamat, mata salamat, muntung salamat, talinga salamat, dan lain-lain dah. Nah, ini banyak sudah, kacuali parlu, kacuali penting. Parlu itu dua. Parlu gasan akhirat, parlu gasan dunia nang untuk akhirat. Jadi kalau parlu akhirat tuh tulak ka masjid, parlu gasan baibadat, sambahyang berjamaah misalnya, ka majelis ilmu, itu parlu tuh, hanyar dijalanakan batis, itu gasan akhirat ngarannya. Atau gasan dunia jua, tulak ka pahumaan. Nah, iya gawian saurang pang, parlu bacari. Nah, cuma nih dunia ngarannya, cuma dunia nang untuk akhirat. Artinya napa maka bacari tadi? Ya saurang parlu baibadat, parlu mangaji, parlu ongkos. Ya lalu mancari nang halal ini. Antah pakai jua batis. Jadi dua itu aja tuh batis tuh nang iyanya dah. Nang utamanya gasan mancari akhirat tadi atau gasan mancari dunia nang gasan akhirat. Maksudnya gasan akhirat tuh gasan kanikmatan akhirat, bukan gasan siksaan akhirat. Jadi kasanangan dunia samata-mata, apalagi nang manyababakan tadi siksaan kena di akhirat, itu nang dijaga, nang jangan. Lalu kaina nang kita ingatakan pulang supaya manguatakan kita nah. Artinya manguatakan hati kita nih untuk mamakai batis tadi sesuai lawan nang dikahandaki ini nah. Ingatakan bahwa seharusnya, bahwa kaina batis kita ini cagarnya bajalan di atas titian siratal mustaqim. Itu penting tuh diingatakan dah. Ini kaina batis kita nih, cangangi ha batis nih. Ini kalau perlu talapak batisnya cangangi kaduanya. Ingatakan nah, ini kaina cagar bajalan di atas titian siratal mustaqim. Nang saling banyakan tergelincir di situ, kada sadikit urang nang tergelincir, gugur ka dalam neraka. Dan ini kada manantu lagi nih, jaka kita bapander tuh, ikam nih batisnya kada tantu lagi nih, kada tantu selamat lagi, wahai batis. Cuma kada usah disambat pang, karena sangan urang gila amun garunum-garunum kaya itu. Ya cuma nih di hati kita nah, supaya kuat hati kita ini untuk bujur-bujur manjaga batis. Karena gara-gara batis bajalan, maksiat terjadi. Nang mancuntan tadi itu batis bajalan. Nang urang minum minuman keras tadi manukarnya, manukui tempatnya, urang bazina. Itu kebanyakan tuh batis asal usulnya dah. Transportasi dan akomodasi. Seksinya nih, seksi transportasi ini pang dahulu. Ya. Nang mambawa-bawa ka situ kamari nih batis. Nah, lalu dipadahi batis nih. Ikam nih kena cagar batiti di atas titian siratal mustaqim, nang di situ saling banyakan nang targalincir. Nah, bahkan persentasinya nang tergelincir lawan nang salamat sampai ka sabarang itu 1 per mil. Di dalam 1000 nang manyubarang tuh saikung salamat, 999 guguran. Itu Rasulullah tuh mamadahakan. Jadi amun handak salamat, jaga batis ai, hati-hati, jangan tapi panjalan lagi. Nang tujuan utamanya batis ni pulang imbah sudah salamat di situ, nang iyanya kaina handak barami-rami, banyaman-nyaman itu, bajalan-jalan di dalam kabun surga. Ni nah batis ni tujuannya tah, itu tujuan puncaknya kaina. Nang baisian kabun surga saling luasan. Jannah bahasa Arabnya atau kabun surga tah. Sabuting kabun surga itu arduhas samawatu wal ardu. Sabuting kabun surga itu luasnya sama lawan tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, diampar. Kada mayu batisnya bajalan-jalan di situ. Jadi jangan tapi dijalanakan di sini, kaina aja batis ai kita bajalan-jalan kaina di surga sakahandak. Kada mayu batisnya, kada mayu waktunya, sabuting aja hanyar tu, jannatin itu sabuting, maka di situ jannat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Nah, amunnya kita mamikirakan kaitu tuh, insya Allah tah takurang panjalan, takurang peredaran. Bagus di rumah aja sudah, banyaki baibadat. Bilanya penting hanyar kaluar tadi, baik penting akhirat atau penting dunia untuk akhirat. Nah, lalu rami jadinya, hanyar kawa tadi, hanyar nang Quran tabaca, hanyar dalail tabaca, hanyar gawian-gawian nang ibadah-ibadah tagawi. Amun nang aur bajalan-jalan aja, bakakawanan aja, hingga kisah kaina-kaina aja tuh, tatunda-tunda aja, umur makin batuha kita, ya kalo, kubur makin parak, sangu balum siap. Kiamat parak banar sudah. Desember pang sudah nah, tanggal 22 tahun. Kada pang, maksudnya kiamat sugra atau amun kiamat kubra tadi ulun kada parcaya jua nah, itu kada parcaya. Walaupun ada kemungkinan tu ada ja pang, karena kada tahu, cuma ditatapakan tu Tuhan, mudah-mudahan udah kada ada nang tahunya, la yujalliha liwaqtiha illa hu. Habisnya sudah kiamat tu kada ada nang tahunya kecuali Allah aja. Jadi bisa aja isuk gin bisa aja terjadi, tasarah Tuhan ai dah. Ya cuma kita nang iyanya bagi kita tu bukan kiamat kubra, kiamat sugranya nah. Nang penting mati artinya tah. Nah, lalu di sini tambahan, itu kesimpulan pelajarannya itu aja sudah tah, jaga batis. Nah, supaya tadi, supaya salamat kita waktu batiti di atas titian siratal mustaqim, lalu kaina sampai ke subarang, masuk ke dalam surga. Nah, imbah sudah di dalam surga itu, ayu sakahandak bajalanan di kabun-kabun surga. Bahkan bukan hanya di kabun surganya, kita kada sarana turun lagi tu lah, kada sarana turun daripada surga tah, daripada rumah, rumah kita di surga tu kada usah turun, manjalani rumahnya tu haja gin saling lawasan, nya kada kaya rumah di dunia. Rumah di surga tu kamarnya 70.000, kaya itu tah. Kaya apa kita handak mahabisakan kamarnya haja tuh, mailangi sabuting kamar, amun kamarnya sabuting rumah 70.000. Nang sakamarnya tu kadanya kaya kamar di dunia ni pang. Kamarnya sabuting itu saling ganalan. Ranjangnya aja tu basusun di dalam sabuah kamar tu 70.000. Kaya itu satarusnya, masya Allah, kada kawa dibayangakan. Makanya amun handak diringkasakan aja, ujar Nabi, "Ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar." Ini nang penting kita perhatiakan tuh, nang ini nah, nang dituju. Nah, salah satu kuncinya, rahasianya, jaga batis. Padahi batis. Ini rakyat kita pang, batis ni rakyat kita, ada sudah aja dipadahakan kalo lah, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Salah satu rakyat kita nang wajib kita jaga, kita adalah pemimpin dan kita bertanggung jawab terhadap pimpinan rakyat nang kita pimpin. Nah, salah satunya teh ada rakyat kita nang bangaran batis, wajib kita jaga. Dipadahi, dikontrol, nah, pengawasannya harus terus-menerus ini. Adapun kedua kaki itu maka peliharakan olehmu daripada berjalan kepada segala yang diharamkan oleh syarak, atau berjalan kepada orang yang zalim, atau kepada raja-raja yang zalim. Itu salah satunya tah. Urang zalim, raja kah kada kah. Jangan hakun baparak ka situ. Itu sebahagian perinciannya aja nih. Jadi itu kalau Imam Ghazali itu penekanan sidin di sini, di antaranya tah, di antara nang haram tadi tah. Itu kan luas jadinya tuh, cuma di antaranya, nah, cuma nang kaya ini limuqtadal hal ngarannya tuh, artinya tuh situasi kondisi menuntut untuk lebih Jaka anu digaris bawahi di antara nang haram ini nang penting. Nah, walaupun itu bisa berubah-ubah tuh, cuma ini tatap aja bagus kita perhatiakan tah. Nah, di antaranya mungkin nang banyak manusia di zaman Imam Ghazali tah. Nah, urang salah menggunakan batis. Ada itu di zaman Imam Ghazali, di sini pang ya kira-kira banyak lagi. Ulun kaya itu aja pang mengartiakan biasanya tah. Katuju banar urang bajalan itu manuju tampat urang zalim. Nya rami pang bakawan urang zalim nah. Urang zalim itu maksudnya urang nang mancari dunia itu dengan marugiakan urang lain. Di antaranya tuh raja-raja. Nah, jaka zaman wahini tuh bubuhan koruptor. Tuh urang zalim ngarannya tah. Nang manyanangakan diri sandiri dengan jalan nang kada benar. Nah, nang penting banyak baduit, nang penting sugih. Kada tahu nih ampun siapa. Nang aturannya ini gasan mambangun nagara. Harta kakayaan nagara tuh gasan mambangun nagara, tatapi dipakai gasan banyaman-nyaman, gasan mamparkaya diri sandiri, mamparkaya kaluarga, mamparkaya kalompok, mamparkaya partai saurang. Nah, lalu bahadapan lawan KPK jadinya. Jakanya bujur harus kadanya diurusinya KPK pang. Cumanya kaya itulah sudah tadi raja nang zalim nah, kelompok orang zalim. Lalu kita ni katuju banar baparak ka situ. Nah, karena bilanya ka situ umpat jua nyamannya. Batis gara-garanya lalu diingatakan oleh Imam Ghazali. Itu nang ulun pander tu KPK-KPK nang di zaman Imam Ghazali, partai-partai nang di zaman Imam Ghazali. Jangan, Imam Ghazali tu di antara nang haram secara global tadi tu nih parinciannya di antaranya nang digarisbawahi, nang pina menonjol tuh, menyolok tuh. Ini nah katuju banar batis bajalan ka tampat urang nang zalim. Karena marasa di situ nyaman mencari duit, tah bilanya baparak kena ada dibarinya, barang aja dibarinya napa-apa kah. Inya urang nang kaitu, inya kada tapi sayang ni duit. Inya napa maka kada sayang, inya marasa mancari kada ngalih jua. Amun nang pakulih maambil upah, manabas. Kadanya nang sajurung-jurung amplop pang. Inya urang alim aja tulah urang alim. Mambuangi sifat bakhil itu ngalih. Urang alim nih, alimnya tasawuf pulang tuh, kada nang sakadar alim nahu saraf aja pang. Ini nang dibulang-buliki nih, nang dibacakan tasawuf, ngalih banar mambuangi bakhil. Sampai-sampai di dalam hadis Nabi itu, napa ya? As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Wal alimu aduwullah wa in kana bakhilan. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Itu maisyaratakan tuh bahwa urang alim tuh ngalih menjadi pamurah, kabanyakan bakhil. Nah, lalu kita bayangakan, urang alim aja ngalih banar jadi pamurah, masih banyak banar nang katuju manarima daripada mangaluarakan. Bisa manambah, mangurang kada bisa. Bisa mangali, mambagi kada bisa matematikanya. Urang alim, apalagi nang kada alim. Lalu palihat ada banar nang bilanya baparak dapat, baparak dapat. Itu marga kada, inya kada sayang, itu lain pamurah. Itu karena hartanya haram. Amun nang pakulih halal bujur-bujur dengan karingat, sampai pamurah itu ngalih. Bahasa urang wahini inya duit panas. Duit panas tu kadada rasa sayang, malah nang handak tu mambagi-bagi. Kanapa? Karena supaya jangan saurang haja nang ka naraka, supaya nang lain-lain taumpatan mamakani jua. Amun nang duit halal, itu akan mambawa kita kapada amal ibadah, cagar ka surga. Makanya disuruh cari nang halal itu. Kulu minat thayyibat wa'malu shaliha. Sambungannya, makanan nang halal itu akan membawa kepada amal saleh. Amal saleh itu membawa ke surga. Nah, cuma karena kada paham tadi, ini paling nyaman sudah. Duit itu baparak lawan urang zalim, urang nang sugih tapi mencari duitnya kada karuan tampuh. Rame baparak ta. Padahal bahayanya ganal banar. Kena saurang banyak kaya tadi di antaranya nang nyata banar taumpat tamakan. nang haram, lalu kullu lahmin masuk di situ ta. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Masuknya di situ, setiap daging nang tumbuh daripada nang haram, maka nerakalah nang paling sesuai sudah gasan urang itu. Nah, jadi nang bagus tu kita bacari saurang halal sudah, cukupakan itu aja. Kada usah umpatan nang duit-duit urang nang panas-panas tu, habisakan ha situ ja kita. Bantas ha saurang, kaya itu aja sudah. Bararanai di rumah aja saurang, tapi tulak jua tadi ka toko, tulak ka pahumaan, tulak ka kantor, sudah. Untung bulik paling-paling kena turun ka masjid, turun ka majelis taklim, ka langgar, kaya itu aja lagi tah. Salamat, salamat. Nah, batis dijaga. Ini kaina aku ada cagar mangalami parjalanan nang panjang. Batiti di atas titian siratal mustaqim. Kamudian surga saling luasan, itulah kaina handak bajalan-jalan di situ. Jadi nang ngaran piknik gin kada kapingin lagi tu piknik. Weekend. Ini weekend kalo sudah nih, Sabtu nih. Mana-mana kah jalan-jalan tuh. Kaina weekendnya kada nang weekend lagi pang. Kekal salama-lamanya, 2 hari aja weekend tuh, kalau di situ kekal liburan terus, piknik terus. Walahum fiha ma tashtahi anfusuhum, walahum fiha ma tadda'un. Napa nang handak ada, napa nang diminta lawan Tuhan siap. Wah, nyaman banar ta, kada sarana basangu rantang macam-macam lagi pikniknya. Hiburannya lengkap di situ. Rami banar tadi pang dah. Kada kawa dibayangakan. Karena ning kisah sambungan nang tadi, kanapa maka Imam Ghazali kada, apa ya, kada mambariakan lah kita mambawa batis ni bajalan ka tampat urang zalim atau kapada raja-raja nang zalim. Alasannya nah, ujar sidin, karena pergi kepada raja-raja yang zalim itu dengan tiada darurat. Jadi boleh pang berarti tu lah, boleh aja, tapi syaratnya darurat. Tapaksa banar aja. Iya. Macam-macam tu kaina nang ngaran darurat tu, macam-macam pang. Iya. Ada tugas mamadahi. Ini jaka kisah tuan guru nah. Ini takana sudah nih tugas saurang mamadahi. Jakanya kawa paraya saurang pang. Cuma sudah jaka anu nang fardu kifayah pang asalnya, cuma ta'ayyana ngarannya nih sudah menjadi fardu ain sudah. Tapaksa saurang nang manyandang, nang lain kadada nang kawa manyandang lagi. Tapaksa ai disandangakan. Nah, lalu didatangi, dipadahi ya. Nah, itu misalnya marga tapaksa ta. Kada nah handak mancari amplopnya, kada handak mamadahi. An mudahan maasi. Tapi katika dilihat-lihat kada maasi jua, ampih ai sudah. Sudah ampih. Cuma sudah sampai tu tugas tu didatangi sudah. Jadi kalau ai sangkan urang mandatangi tadi handak mancari macam-macam, kada nih tugas. Tapaksa banar aja jua. An karena fadzakir pang. Ada tugas nih, innama anta mudzakir. Nah, cuma katika sudah dilihat kada bermanfaat lagi. Nya asalnya kan kaitu, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sakalinya kada beiman orangnya. Jakanya beiman tadi bermanfaat. Jadi lalu bapindah pulang ke nang sabuting, fadzakir in nafa'ati dzikra. Salama masih bermanfaat, tarusakan. Katika kada bermanfaat lagi, ampih. Jangan didatangi lagi, bangalih-ngalih mamadahi, muntung saurang banar ai babuih, diasinya kada jua. Ampih, saurang kada badusa lagi. Nah, kaya itu, itu ada aturan tata-tata caranya tuh di Quran dah. Jadi tahu diri dahulu, saurang muzakir nih diberi Allah sudah ngaran. Fadzakir innama anta muzakir. Nah, perintah atau fadzakir tadi dingarani Allah pulang innama, adatul hasri, ngaran itu kisah Rasulullah pang dah. Kaina lawan ulama-ulama nang pewaris Rasulullah tuh kaya itu dah. Ya, ala sabilil warasah ngarannya tuh, kada pang nang aslinya Rasulullah. Nah, lalu dipadahakan pulang bahwa tadi peringatan tuh bermanfaat. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Asal urangnya bujur baiman, bermanfaat. Tapi ketika kita melihat kada bermanfaat, bukan Quran nang salah, oh berarti ini kada bujur baiman. Ampih bermanfaat sudah. Lalu kita berpindah ke ayat nang sabuting. Fadzakir in nafa'ati dzikra, in nafa'ati dzikra itu batas selama kaya itu aja lah kita. Walaupun asalnya jika, arti in itu jika, syarat. Jika bermanfaat, in nafa'ati dzikra. Jadi kita ketika melihat manfaatnya kadada lagi, ampih. Jadi kada boleh tadi datang kepada raja-raja nang zalim kecuali darurat. Contoh darurat nang lain, kita dizalim urang, kada kawa mahilangakan kezaliman itu kecuali mendatangi atasannya. Walau atasannya ni zalim jua, bubuhan nang zalim-zalim aja nah. Jadi datang kepada orang nang zalim tapaksa untuk mahilangakan kezaliman nang ada di diri kita. Misalnya, ya kalo lah, siapa nang manzalim? Bawahannya nang zalim tadi, nya buhan zalim. Cuma bila datang ke situ, kawa inya managur nang ini. Nah, inya ada-ada aja jalannya tah. Nah, itu contoh nang lain misalnya, macam-macam ai lagi tah. Contoh itu boleh kaya itu tah. Cuma tadi bukan untuk mendapatakan daripada nang kekayaannya, mendapatakan jahnya, kaya itu kada itu tah. Kada boleh bila itu. Dengan tiada darurat yang sangat atau dengan tiada hajat yang memberi maslahat pada akhirat atau kepada agama. Nah, jadi bagus aja pang amun cagar ada kebaikan gasan agama tadi tah. Nya kadang-kadang lah dipadahakan Nabi jua, "Innallaha la yu'ayyidu." Nabi ini memadahakan, "Innallaha la yu'ayyidu hadzad dina birrajulil fajir." Sungguh Allah Ta'ala menguatkan agama Islam itu bukan hanya dengan orang baik-baik, tetapi kadang-kadang dikuatkan dengan birrajulil fajir, dengan orang-orang nang jahat. Jadi orang-orang jahat tuh kadang-kadang ada manfaatnya gasan dunia, wala gasan agama, ada manfaatnya gasan agama. Jadi maju agama melewatinya walaupun inya itu menjadi tumbal banar aja. Allah memajuakan agamanya dengan jalan orang jahat tadi. Maju agama walaupun inya kada dapat kebaikan daripada agama, inya tatap aja jadi balaman neraka. Kenapa? Inya tadi mungkin memajuakan agama tujuannya bukan karena Allah, karena dunia, supaya dapat dukungan suara misalnya. Maju agama kita. Jadi inya itu model kaya sumbu lampu tah, tarang orang lain walau inya terbakar akhirnya. Kasian pang kaya itu tah, memandang kaya itu, cuma tiwas. Tiwas saurang ja, jadi maju agama, dibantunya macam-macam langgar, dibantunya masjid. Pahadangan aja pang, pahadangan. Itu arti innallaha la yu'ayyidu hadzad dina birrajulil fajir. Jadi amunnya Tuhan kada memberi pahala, menyiksa, itu kada tasalah Tuhan, ikam ja Tuhan kada karena Allah. Ikam kada karena Allah, ikam karena jabatan, ikam karena kedudukan, riya ngarannya. Maka ibadat kala, ibadat itu bila riya, itu dosa nang didapat bukan pahala, jadi duitnya rugi, siksaan bertambah, agama maju dari satu sisi lain. Nang asalnya langgar kada bakipas angin, bakipas angin wahini, alhamdulillah. Kada ada jalan lagi misalnya panitia nah, tapaksa. Kasihan orang taraweh kahumapan. Tapaksa ai mendatangi. Diberinya kipas angin. Masya Allah. Nah, nang kaya ini kata-kata Imam Ghazali itu dasar kita liatakan gitu tuh lah. Ih, sambil bediam aja pang muntung kau liatakan. Ilah kaya ini sakalinya lah. Ih. Macam-macam apa istilah sponsornya, apa semboyan-semboyannya nih agama-agama tah. Padahal diulahnya alat banar ai agama tadi tah. Tujuannya dunia, kasihan. Inya jahil tadi pang. Jahil. Ada orang nang alim tu manggunaakan dunia gasan agama. Manggunaakan dunia gasan akhirat. Ada inya tu nang kisah-kisahan akhirat supaya dapat dunianya. Jadi pina nang kaya religius banar, pina kaya religius banar mandangar pandirnya tah. Yang tetapi inilah tadi nang innallaha, an tiga kali ulun membaca hadisnya nah. La yu'ayyidu hadzad dina birrajulil fajir. Yang tiada memberi, dengan tiada darurat yang sangat atau dengan tiada hajat yang memberi maslahat pada akhirat atau kepada agama. Amunnya kadada tujuan nang kaya itu, maka yaitu jadi maksiat lagi haram. Bajalan baparaknya tadi tu, mangawaninya tadi tu, kada karena darurat, kada karena hajat nang mambawa kapada maslahat, itu haram jadinya, ujar Imam Ghazali. Paraya kita bajalan ka situ, sakadar handak baparak-parak banar aja, bakakawanan banar aja, tu kadada tujuan nang baiknya. Saparti kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Fal masyu ila salatini adh-dhalamati min ghairi daruratin wa irhaqi ma'siyatin kabiratun, fa innahu tawadu'un lahum wa ikramun lahum an zulmihim. Wa qad amara Allahu ta'ala bil i'radi anhum bi qaulihi ta'ala, wa la tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun naru." Al-ayata. Wa in kana dzalika li sababi talabi malihim fahuwa sa'yun ilal harami. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a li ghaniyyin salihin dhahaba thulutha dinihi." Hadza fi ghaniyyin salihin, fama dhannuka bil ghaniyyi zalimi. Artinya, maka berjalan kepada sultan yang zalim. Cuman kita lah kada boleh besambat si A, si B, kada boleh. Itu bagian daripada jahat sangka. Jadi kita kalau sudah si A, si B, kita lebih baik-baik sangka aja. Apalagi seorang kada tapi patuh jua. Kada tapi patuh jua tah. Jadi sudah, kita baik sangka aja lawan manusia secara umum, nah, termasuk kepada sultan-sultan. Nah, Sultan Brunei, baik sangka aja kita. Malihat gin kada biasa jua seorang, ini buhan Sultan Brunei masuk ya, kada tantu jua. Sudah kada biasa betamuan jua. Sultan siapa kah lagi? Sultan Brunei aja pang nang tahu tah. Hasanul Bolkiah ya kala. Baik sangka aja sudah kita. Kecuali melihat dengan kepala, cuma tetap tadi bagus saja kita menghindar atau kada usah baakrab-akrab kaya itu nah, kada tasalah. Apalagi seorang tapi handak baparak kada dibukainya lawang jua. Sultan Oman, Sultan Oman, Oman tu raja, kesultanan ya. Nya ulun biasa ka situ, anu, transit, tapa malam. Ngaran Sultan Oman tu tahu lah pian, Sultan Gabus bin Gabus. Asa lucu ulun pamulaan mendangar Sultan Gabus bin Gabus. Jar ulun kada ada ngaran lain aja, ulun kaya itu pang waktu betakon tu siapa jar ulun ngaran sultannya di sini, Sultan Gabus bin Gabus ya. Jadi jar ulun kada ada ngaran lain lah, maka nang anak Gabus, nang abah Gabus ngarannya. Kada tahu masih aja kah lagi, bahari ulun biasa waktu umrah itu, anu, transit di Muscat, ngarannya Muscat itu ibu kota Oman. Sakalinya mahadang isuk hanyar berangkat, jadi dimalamakan urang di hotel. Jadi betakon ai siapa jar ulun sini Kesultanan Oman, sultannya Sultan Gabus bin Gabus. Kalau Imam Ghazali kan ulun tahu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Itu karena orang cinta banar lawan Rasulullah. Jadi seorang dingarani Muhammad, anak ngarani Muhammad, cucu bangaran Muhammad. Itu ada aja tuh. Cuma ulun kada mangarti jua Gabus ti napa kah, kada tahu aja. Jadi ya ulun kada ada ngaran lain aja lah. Artinya maka berjalan kepada sultan yang zalim dengan tiada darurat, yakni dengan tiada hajat yang maslahat pada syara dan tiada hajat yang sangat picik. Nah, yang sangat picik tu ya nang darurat kada tah, nang kada kawa kada lagi tah. Yaitu jadi maksiat. Nah, kaya itu tadi, jadi bajalan-jalan bukan karena nang darurat atau hajat sangat picik ini nah. Itu setiap langkah tu dosa aja, setiap langkah tu dosa. An balain lawan ke tempat ibadah itu setiap langkah itu menjadi pahala. An bahkan bisa dipadahakan setiap langkah itu mendapatakan kebaikan, mahapusakan kejahatan, meninggiakan derajat. Nah, makanya makin jauh tu makin banyak pahalanya, ja tulak kaya itu. Di situ dahulu kauntungannya tuh. Ini maaf pang lah nang di rumah-rumah nih, nang mandangar maliwati radio aja kalah pian lawan nang tulak ke sini. Pahalanya hanya bajalan bubuhannya. Aku aja bajalan-jalan jua nah sambil di palatar, sambil bapingkutan radio. Nah, FM. Ayo ja, nang penting dapat ilmunya dahulu tah, ya kalo lah, dapat ilmu nang bermanfaat itu nang penting tuh. Ayo ja, handak di rumah kah, handak di palatar kah, ya handak di dalam masjid kah, terserah aja. Nang jelas tadi apabilanya gasan kebaikan itu jadi pahala, bila inya nang kajahatan jadi dosa. Itu aja jadi maksiat tadi nah. Karena yang demikian itu, nah di sini pulang di antara penjelasannya nih, kenapa maka bajalan ke tempat orang zalim tadi itu jadi dosa apabila kada karena darurat. Karena yang demikian itu merendahkan diri bagi mereka itu. Jadi kadang-kadang ada wayahnya merendahkan diri itu kada boleh. Nah, di antaranya merendahkan diri kepada orang zalim itu kada boleh. Jadi bukan kita merasa takabur lebih hebat daripada itu, kada. Tetapi kita harus menghormati nang ada di awak kita, yaitu ilmu dan amal. Jadi bukan akunya nang harat, kada. Cuma di awakku ni ada ilmu, ada amal, ada iman. Ini jangan dirandahakan lawan urang zalim. Jadi balain pada sombong. Balain jua pada sombong. Itu ngarannya menghormati awak, menghormati isi awak kita. Itu amun dipadahakan takabur jua, itu takabur nang bujur. Cuma takabur dalam istilah banar aja pang. Makanya ada man takabbara bi, apa, alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq. Nah, itu. Jadi artinya pahamannya, amunnya takaburnya bujur kada papa. Napa nang takabur nang bujur tadi tah? Hormati awak tah. Amun di awak saurang sudah ada ilmu, jangan marandahakan lawan urang nang jahil, nang cuma ada pangkat banar aja. Kada boleh ulama tah marandahakan diri lawan pejabat. Karena ilmu tu lebih tinggi daripada pangkat jabatan. Ulama kada boleh marandahakan diri lawan urang sugih, karena ilmu itu lebih larang daripada harta. Itu makalahan tak. Jadi itu bukan aku sombong, kada, aku menghormati, aku diberi Allah ilmu, ikam diberi harta. Kada boleh aku merendahakan diri lawan ikam, maaf. Bukan sombong, tetapi aku menghormati pemberian Allah. Kaina malah aku disariki Allah ketika aku merendahakan ilmuku itu lawan harta ikam. Jadi harap maklum aja. Ikam nang datang makalahan mengaji. Amun aku minta duit kada harapan. Nya ikam matari ku tarima aja. Kaya itu makalahan tuh urang alim. Baik lawan nang beilmu tadi, apa, baik nang beisian harta atau nang beisian jabatan, kaya itu makalahan. Bukan karena sombong, kada. Urang alim itu harus beakhlak dengan akhlak Allah. Iya, mahadang ya, bilanya datang tarima, nya kada, kada. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Cuma inya kada tahu kan nang sugih nah, inya merasa artinya ikam mun handak datang, mun parlu datangi aku. Inya merasa kaya ghaniyun 'anil 'alamin itu berarti urang harta banar ya. Atau nang besian pangkat tadi, aku kada parlu ikam, artinya ikam nang parlu baurusan datangi sini. Inya kada paham, dikiranya jabatan tadi masuk ke dalam la ghaniyun anil alamin. Ya, Allah Ta'ala itu ilmu nang iyanya, alam semesta miliknya. Makanya Nabi Sulaiman itu ditawari, pilih ilmu ya atau harta atau jadi raja. Jabatan dah. Lalu sidin memilih ilmu. Nah, lalu dengan ilmu itu kisahnya, lalu diberi Allah harta dan kerajaan itu tadi. Jadi itu tatambahan banar aja nang iyanya ilmu. Jadi kada boleh tadi nih orang nang sudah ada ilmu marandahakan diri kepada orang nang kada beilmu. Amunnya orang alim tadi sugihnya, tapi kita marandahakan karena ilmunya, jangan karena kasugihannya. Orang alim beisian jabatan, kita marandahakan diri karena alimnya, bukan karena jabatannya. Kayak itu aja makalah nang dibulihan. Jadi tinggal cara memandangnya aja lagi ta. Jaka kaya orang datang kepada Nabi Sulaiman tadi tuh masing-masing tuh ada nang karena hartanya, ada nang karena sidin jadi raja, ada nang karena sidin nabi. Nah, nang bujur tuh nang karena sidin nabi ta. Nya kebetulan takumpul, cuma wayah ini kan ngalih mencari. Orang alim sugih ngalih mencari, orang bepangkat alim ngalih mencari. Ina tabagi ya sudah nah. Ada nang alim ni pina ngalih banar handak sugih. Iya, nang sugih ini kena pina kada kaubar mengaji. Iya, buktinya kada ada talihat di majelis-majelis taklim. Nang banyak di majelis taklim ni nang sudah tumbang tumbalik kada bepakulih jua, baik mengaji aja. Iya. Ayo sudah, nasib, cuma untung ikam, sabujurnya untung tuh hakun mangaji tah. Iya, untung duduk aja tuh satumat di majelis taklim tuh sudah lebih daripada beribadat 70 tahun dalam riwayat, dalam satu riwayat macam-macam riwayatnya tuh. Ada nang beribadat seharian samalaman tuh nang paling sedikit tuh. Ada nang riwayat sama lawan beribadat setahun, pokoknya untung banar dah. Apalagi pulang kita nih kalihatannya aja nih mangaji lawan ulun, pian mangaji kita nih sabujurnya lawan Imam Ghazali. Nang malajari Imam Ghazali pang ya Allah, walau nang dibaca nih karangan siapa? Ai, Abdus Samad Palembang. Ini sidin mentarjamahakan banar ya. Imam Ghazali itu wali kutub. Sambil mangantuk aja pian, saling ganalan pahalanya. Julusuka baina yaday waliyin lillah kahalbi syatin au kasajyi baidatin khairun min an ta'budallah hatta tanqati'a irban irba. Ada gagampangan. Karena yang demikian itu, tadi kita hakun datang tadi, padahal kadada keperluan, itu merendahkan diri bagi mereka itu dan memuliakan akan dia. Jadi artinya seakan-akan memadahakan bahwa harta lebih mulia daripada ilmu, pangkat lebih mulia daripada ilmu. Di situ jadi berdosa. Mulai masuk kubur aja tah, mulai pamulaan kaina barataan nih lah. Bila masuk kubur tah, itu nang pertama kita hadapi Mungkar Nakir ya kalo. Nah, sekarang pertanyaannya sederhana aja nah. Nang tapakai ilmu kah, harta kah, pangkat kah? Musti ilmu, karena di situ pertanyaan. Nang kawa manjawab tu beilmu, amun sugih banar aja kada kawa manjawab, kadada ilmu. Apalagi hartanya kada dibawa ke dalam kubur jua. Jadi seapa haja kasugihan tu kada tapakai. Dan seandainya boleh dibawa, disogok ya atau kada, kada hakun jua inya. Aku maaf aja nih, jaka kada kawa manjawab, ikam isi-iakan aja aku maupah. Jaka kaya formulir pertanyaan dah. Isi-iakan nah situ jawabannya A, B, tasarah ikam aja aku kada tahu. Nah, ini duitnya nah. Tampilingnya Mungkar Nakir banar eh. Jabatan pang pulang. Ai, biar dibawa tuh baju seragam nang bintang lima dibawa tuh, dibawa. Diungkai nah, ikam kada usah betakon nih, nah, lihat ya bajuku. Ini bintangnya lima, enam. Ditawa, dihambatakannya ka muha banar eh. Nah, jadi man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka dan seterusnya, itu ilmu makalahan tuh mulai di situ sudah ketahuan. Jadi model-model kada mulia urang bailmu tuh itu karena keadaan zaman nang jahil ni banar ai. kada mangarti harga ilmu. Di sisi Allah, nang dipandang Allah di muka bumi itu urang nang bailmu. Dan kada musti harus bisa ceramah, bisa maajar, nang bila mangaji ni dapat ilmu, itu mulia ngarannya sudah. Walau kada di al-alim al-alamah, kadada pang gelar kaya itu tah. Bilanya katuju duduk di majelis ilmu dapat, walau kada bisa bapandir. Inya bapandir ni bisa-bisa salah, bisa bujur jua. Artinya bisa jadi tinggi banar darajatnya di sisi Allah, bisa pandahuluan masuk neraka bisa jua. Jadi bukan masalah jadi tuan guru bisa babacaan macam itu, kada, maksudnya ilmu tah. Nang fis sudur nah. Jadi tadi nang kaya itu marandahakan diri bagi mereka itu dan memuliakan akan dia. Dan sungguhnya telah disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berpaling daripada mereka itu. Nah, tatambahannya pulang kita kada maasi lawan Allah. Allah menyuruh kita supaya jangan baparak, supaya jangan mahadapi urang itu bajauh daripada urang zalim. Ayatnya ada aja, napa ujar ayat? Qauluhu ta'ala di atas, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu." Itu ayatnya tah, "Wala tarkanu" tuh, itu larangan, an-nahyu ngarannya, al-asyu fin nahyi lit tahrim. Itu usul fikihnya tah. Bahkan dipadahakan pulang, amunnya kada maasi, "Fatamassakumun nar." Amun ikam kada maasi kaina ikam dimakan api neraka. Jadi lawan ancaman-ancamannya, kada nang sakadar dilarang banar aja tah, dipadahakan bila kada maasi, dilarang Allah nah, "Fatamassakumun nar." Dan muliakan akan, dan sungguhnya telah disuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berpaling daripada mereka itu. Dan lagi yang demikian itu membanyakkan bagi kaum mereka itu. Artinya kan mambabanyaki bubuhannya. Kita nih manambahi saikung pulang, batambah bubuhannya katika kita baparak. Amun kita bajauh, kita kada taitung. Cuma karena jahil, bangga jadi bubuhannya, jadi bubuhan kakawanannya. Nya ada kalompoknya tah. Nah, nang kadang-kadang bilanya lain pada kelompok kan kada kawa umpatan tuh, lain masing-masing pang, al arwah junudun mujannadah sudah nah. Jadi kita ini tamasuk nang kakawanannya tah. Nah, kita itu kaina di padang mahsyar tuh dikumpulakan lawan kakawanan kita itu. Jadi kita harus balilihat, aku ni bubuhan siapa? "Man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum." Barang siapa mambanyaki kelompok satu kaum, maka dia itu termasuk dari kaum itu. Mulai di dunia kalihatan, di akhirat kaina kanyataan. Nah, jadi jangan bangga kita jadi kalompok bubuhan itu, walau duit nyaman. Mulia, disegani urang, ditakutani urang, karena di situ takumpul pang. Premannya takumpul di situ, nang sisingut gana-gana takumpul di situ, artinya duitnya takumpul di situ, wibawa takumpul di situ, asa harat parasa ta. Pokoknya dunia tuh model nah, kaya ini aja nah, nang rancak banar sudah ta. Nya enteng tuh, enteng. Duit di tangan kita, kekuasaan di tangan kita, preman di tangan kita, penguasa-penguasa sudah dikacak aja, kaya itu pang nya ta. Bangga seorang masuk di situ. Ai, ingatakan hadis Nabi, "Man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum." Dililihat, ini di akhirat kira-kira bubuhannya ini tamasuk nang surga paningginya, atau kalau-kalau pina ampah jalan ka naraka kah? Bila saurang babuat di situ, kalau-kalau pina tabuat. Nah, kaya itu makalahan dah. Ya, kada boleh pang jahat sangka lawan siapa-siapa tuh, ini ilmu banar aja nah lah. Untuk kita gasan dipakai masing-masing aja nah. Dan lagi yang demikian itu membanyakkan bagi kaum mereka itu dan menolong bagi mereka itu atas zalim mereka itu. Dan jika ada perjalanannya yang demikian itu, sabab pulang, jadi hanya umpat asal dikawani urang aja tah, ya tu sudah membanyaki kalompoknya. Apalagi di balik itu pulang ada kapingin jua supaya dapat daripada nang haram tadi sapalih-palih. Makin batambah ai lagi. Ini walau kada dibari urangnya, asal aku ja asal di bawah aja nah, asal dikawani. Kada sarana. Inya tadi asa bangga tadi tah. Jaka kaya badum, ayo biar aku gantung tarus kada apa-apa asal dibawa. Nya ada nang kaya itu tuh, asa himung banar sudah. Dibari urang baju saragamnya banar haja tuh, asa himung banar sudah. Dan jika ada perjalanannya yang demikian itu sabab menuntut akan harta mereka itu, harta nang haram tadi tah, maka yaitu berjalan kepada mengusahai yang haram. Berarti sama ya lawan orang mencari nang haram, kada babida lawan maling tulak ke rumah sasarannya, perampok tulak ke rumah korbannya. Dan sungguhnya telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa merendah akan dirinya bagi orang kaya yang saleh. Masya Allah, orang kaya tapi saleh, lalu kita merendahkan diri bukan karena kesalehannya, tetapi karena kekayaannya. Nah. Ya tu tasalah. Niscaya hilang 2/3 agamanya. Hilang 2/3 agamanya. Dua sepertigaan agamanya tuh ya 2/3. Agama tuh dibagi tiga, sepertiga aja lagi tatinggal, dua hilang dah. Itu mendatangi orang kaya nang saleh untuk mendapatkan kekayaannya. Kaya itu aja pang, cuma ini ulun saurang pang lah, ulun mamaham-maham kaya itu tuh lah, memperhatiakan hadis tuh, lalu bapikir sadikit aja pang, ini modal kada banyak jua nah. Ulun memperhatiakan ada di situ tauhid lah, agama nah, ada tauhid, ada fikih, ada tasawuf. Jadi ulun memperhatiakan secara tauhid memang luput. Kita tuh aturannya maharapakan rajaki itu kan lawan Allah, bukan lawan makhluk. Kada perlu kita merendahakan diri lawan makhluk untuk mendapatakan rajaki, karena sudah dijamin oleh Allah. Biasa-biasa aja lah. Amunnya sudah ada rajakiku, kada bataha. Kada bataha taka lain. Amun kadada rajakiku, biar aku merendah-rendah, mengemis-ngemis lawan makhluk, tatap kada dibari urang. Jadi kada perlu kita merendah-rendah tah. Tulungi banar, nah amun ulun kada pian tulungi kena mati. Jaka kaya pian bedagang tuh kada usah mengemis-ngemis lawan pembeli tah. Imbah buka toko, duduk ai tuh tunggu iya, amunnya ada rajaki kena ada aja urang. Kada usah, ayo nah lakasi nah tulungi nah tukariakan nah, aku mulai baisukan kadada nang manukari. Nah, kada usah mararandahakan diri tah. Amun pian beisian tauhid, sepertiga sudah tah. Secara tasawuf kaya itu jua pulang tadi tah. Ilmu tuh lebih tinggi daripada harta. Jangan sampai ilmu itu berendah-rendah. Jadi kada cocok adab tasawuf. Lawan fikih pang, kada tasalah pang lawan fikih selama itu halal. Ini urang saleh, duitnya halal. Kada apa-apa pang, mainta kah, asal jangan mancuntan aja. Jadi lalu ini pahaman, sekali lagi pahaman ulun, nang tatinggal fikihnya aja, tauhidnya hilang, tasawufnya hilang. Hilang 2/3 agamanya. Jadi itu nang kawa dikakanaakan tuh fikihnya aja lagi. Kada haram jua kali ya, kada pang sudah, berarti fikih aja, mana tauhidnya tahu, mana tasawufnya hilang. Boleh jadi, wallahu a'lam bisawab. Cuma bacaannya kaya itu aja pang Nabi tah. Ujar Nabi tadi, napa hadisnya, "Man tawadha'a li ghaniyin shalihin dhahaba thulutha dinihi." Barang siapa merendahkan dirinya bagi orang kaya yang saleh, niscaya hilang dua sepertigaan agamanya. Lalu komentar Imam Ghazali ini sebagai penutup, inilah pada orang yang kaya yang saleh. Maka apalagi engkau sangka dengan orang kaya yang zalim. Fikihnya hilang berarti. Tahu nih duitnya haram, lalu kita datangi jua supaya dapat duit nang haram tadi. Habis am fikihnya sudah. Bilanya habis fikih, tauhidnya sudah tadahulu hilang, tasawufnya tadahulu hilang, tatinggal fikih, lalu fikih hilang pulang, hilang seluruh agama. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.